Hasikamiwa tongnai Twiprasarok ni mokolo muktri kuri tongnan no kuri ogomai kuri tabuk habang bolong tang bedingni tang phangtai montri Swbajakha bo shiring wngja. Thana sal kolog rumi Mangia kami amchani hasikamiwo bolongni Mayung Kwthung habi nok hok sbai Tongkha nok nung joto tong kuri mai maslam rok chau simi klangya tongna nok ro bo sbai klango abo bai tabu Mangia kami amchani Kamini borok yagoda tui horo thuya chayawi muruk ma tongla jawo khawo kirima sundruma bufurba achomcha Mayung Kwthung phai chopro ri phaino Tongna nok kuri chana mai kuri ongi ma tongkha Mangia kami blok ni purbo Lokhipur ADC village khobjak chapalai somprai kami o thangnai horobo haino hai bolongni Mayung Kwthung habi Sonji debromni nok huk Swbajakha sikango kwbangma Mangia kamini Ramkrishnapur amchayobo nok huk kwmakha bolongni Mayung bai choprojagoi Anjorao haste hapang bolong tang bedingni modrin thani koikha ko ksarkha chubachu sanai phia jora kuluk jagya bolong tang bedingni modri binti prasa tophani lokorokno nasini nanyani asok sal kolok tongna nok kure chana mai kure thui muktri kure tongi ma tongi khan nangjak Twiprasarok tamosaka khnaini di borni khoktunyo Sengkai tai tam ni hi mo Mayung phayo dele dele 2-3 mas ka chin ora Mayung phay mane nok bo Swbajakha hu bo Swbajakha kuno dabi daba bo kuno phano kare kha sorka bo kuno jung ko kare kha daite kare kha kanga ba chung o debala bo Swbajakha chin deba ko diari para bo Swbajakha Mangia kaimi bo Swbajakha jo nok Swbai ma mang sengkai chung kirwi muti kha dele ma tongo sengkai sada pana bat kare ma thuya ma se muti mang si chung da cheng da ton tui muti kha ma tongo thali bagan ban thali bagan phai ne phai to kubang ma Swbajakha jo ton sa obung ko bura abu ba se chai chong jama nan ba khai obno Swbajakha sa binas khai kalang thama chung kirwi ta bo chung mo khai ma khayo chong ja da no kare jo ho kare hinga ba chung ma se ma na khai ko muti kha ma tong sa thang kam khai jang ka horo ba ma thuya ma se jang kai chung tai tam khai tong na ba Tabuk sih tabuk sa te chung him nok bai ta prai ang to la kha ko na sai malia nok ba mane chin da ki song ne ba bai kha yang du bar di ba Swbai yung khana prai bai di ang pa na 20 paisa Swbai kana om hai ka chung ko thana khana chung ta tabu haste hapon nang tamu ko nyamu sungje mo mayung nok choi mani nang Mayung tini horo phayoi nok huk ko nok ni haboi jotono angse thui thangkamo nok haboi mairok pulang thangbai kha bangkhare engkai ang kuno mota kai chuki sakani ongkho jawoi babe phajangni tonglai jamane bo ang bo achol himbo maya kuno buya baba bura engkai ang makhok goi kuno mota babnara sogoi babno kuno mota sosai mandra pungjakha angka Mayung wacha usrubri phege angkai ang gerang muthar kang nok ni tigar di gerok thangjaka ga apike ang baji abani no ani nok phono angaro abo kai usekang ko Swbai khibjaka angka arni oro phai tong phaiya phai tong phai mani sin oro sin chi ka apte inga bor thange hamane 10 bosta sagro o 10 bosta no 10 bosta plang jaka mai ke to mane chama ba ya plang ma bai ta bai kha angka bolong di baksa tlang ge bangkhar ka mandok phai Swbajakha tini phungai si sopayo 6টা 7টা rogo si sopayo miya horo ekta data somayo phun khaija a jara ka baro phun chi receive khaija baro kichu riya kuno kalangya ekmatra baro nokla bo o mic sarjak rok abarok no kicha mobile bai ti sai tilangkha ga bangna yang kotor da abor rok no kicha phun khaine kena asung no te kichu sab saya kuno buya takon bung khai ani bum Sonji debroma ani mo paran bum ka roti ranjan para hinjago kai ko purbo Lokhipur gaw Swbajakha hinjago gra kai bless kai to champlai ani babni bum ko Horinando debroma hinjago ang hasta hapang rong no ko chanam chungo ang bo cholja babo boys ko ekdom 80 bosor nichu porung jakhana nga chung phajang ni kai tonglai jama ba kamai kariba khatipuron rok pono sorgan thani kicha manam chung jau kai ni kai sa di
Chong mani sekang Twiprasarok montironi yakong o kamio kalai khena bot manani bagai phia tabu montiri asuk thai mani pai bot gunai rono pokjogai thangpa kya nei sanai tongkha wansuk kurung Twiprasarok.